Hey, buenas todos, guapísimos, aquí Will Rex Comen. No, espera, no. Hey, buenas todos, aquí ¿qué? Dios, esta vez estamos de nuevo en tanto tiempo que no decía eso. Ok, vamos a ver qué tenemos hoy aquí primero. A ver, espere. ¿Qué? A ver. ¿Qué? Usted me está diciendo a mí que 99% imposible, Germanés. Usted me está diciendo que 99% imposible. Mis huevos, ahora sí. A ver, 99% imposible, mis huevos, a ver. No se va a salir con la suya. Este bastardo no se va a salir con la suya. No. No me voy de aquí hasta lograr ese nivel. No me voy de aquí. No. Sí. Oh. Vamos, nena. Vamos. Sí. Ahí está. Sí. ¡Tome! ¡Victoria, perras! 99% imposible, mis pelotas, mierda. Matrix. Soy un crack. Uy, estos niveles me encantan. Donde hay que... Tome yo siempre de mierda. ¡Qué fuerza tengo en los brazos, Dios santo! Va como caca. Esto va con lajo. Me lo parece a mí. Bueno, ese hombre ya comió mierda. Bueno, ahí perdió un machete. Ah, si le doy al de atrás gano. Esto es un gran reto. What? Vamos a ver. Vamos, nena. ¿Qué putas? ¡No! ¡No! Estos de este tipo de nivelitos, ¿ah? ¿Ustedes creen que pueden contra mí? Vamos. Sí, vamos. A ver. No, ¿qué es esto? Ese cuadro. Qué susto. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? No entiendo. No importa, lo voy a pasar como un verdadero crack. ¡Oh! ¡No! A ver, vamos a ver. Sigo sin entender esta parte aquí. ¡Qué susto! A ver. Bueno, ya pasé. Ahora esta parte hay que tener cuidaditos con el hacha. Vamos. ¿Qué es esta parte tan fácil? En serio, ¿cómo perdí ahí? Vamos a ver. Complete, pues. ¡Qué putas! ¡No! Oh, hell no! Intenta sobrevivir. ¡Tome! Solo perdí los brazos. Sí, soy un crack. Uy, estos niveles me encantan. Los Spikeful. Vamos, nena. No. Bueno, también si no lo hago tan cerdo. Así. Ahí vamos. No. Vamos a ver. Creo que si lo hago. Voy así voy perfecto. No. Casi. Ya sé cómo hacer estos niveles. Tengo que hacer esto así. ¡Oh! Vamos, nena. No. Cago en la puta. No me basta lograrlo. No, mierda. Vamos. Sí. Creo que sí. ¡No! Ay, no. Matrix. Ay. Estos niveles son buenos. Grab the jet. Tengo que agarrar esta pincha de... No. Ahora sí. ¿Qué? Puedes... ok. Tengo que separar el espacio para volar. Vamos. Sí. Nice. Nice. Yo, get on the case. Golden goal.